i Roscoe. Roscoe o bellter yr ergyd. A'r golwr yn ei gollwng hi. A mae Bic yna i gasglu'r brwsion. Mendes yn methu reoli. Roscoe wedi dwyni. Roscoe yn parhau. Yn gorau mynd ar ben ei hunan. Wedi rwygo trwy'r amddiffyn a Roscoe i gladdu. A fy'r Estwyth yn erbyn y postyn. Roscoe eto. Nawr mae'r gêm drosodd. Y blaenwr yn rhwydo. Gwrth o mysodiad. Yn hollti amddiffyn. Aberystwyth a'r gwaith i gyd yn cael ei wneud gan y rhif 9 mawr Adam Roscoe. Bel hir dan Hugh, does ddim camsefyll yn ôl y dyfarnwr. Hood sydd yna, mae Clagan yn aros yn y canol. Geith ei groesiad mewn. Hood yn ei roedd i Cottrell. Cottrell y capten, yn ergydio, mae'n gol! 5 gol Cottrell yn erbyn y derwyddion y tymor yma. Mae Barry ar y blaen. Gornel ar ôl cwarter awr i'r derwyddion. Mae Clewis yn dyrnu. Rittenberg. Cyrsio nawr ochr y Cwr Cosby. Neu lled iddi. Arsan! Gol! Am ergyd gan Naim Arsan. Mae'r derwyddion wedi union i'r sgôr ar ôl cwarter awr. Dim gobaith i Lewis yn y gol. Bas hir at Hugh. Ddim yn camsefyll yn edrych am opsiwn yn dewis Hood sy'n rhoi cymorth ac yn ergydio. Am gol dan Jonathan Hood! Mae Barry nôl ar y blaen! Jonathan Hood a sgorio yn y rownd diwetha yn erbyn Pen y Bont, yn sgorio eto yn erbyn y derwyddon. Barry wedi bod tipyn gwell ar ddechrau'r ail hanner yma. Mo Toure, a'r bas yma at Cei Connah. Cei Connah! Mae'n 2 gol i 1. Y bas yn un wych at ei lwybr e. A Cei Connah yn mynd o amgylch y golwr. A dim camgymeriad wrtho fe wrth roi'r bel yng nghefn y rwyd. Cysio'r croesiad. Syth at droed o Barry. Ond Hood, camgymeriad, os a drosedd. Oes, medda'r dyfarnwr, Tom Williams yn pwynto i'r smotyn. Matty Owen yr eilydd i gymryd hon. Dim camgymeriad wrtho fe, mae derwyddion nôl yn y gêm yma. Mae'n Barry dal ar y blaen, ond mae'n 2 gol i 2. Toby Jones i grymannu y gig gornel. Mi oedd hwnna. Y tu hwnt i bawb, y tu hwnt i Kai Edwards. Dyma Alun Webb. Webb. Alla greu lle i gael ei greisiad i fewn. Webb. Webb yn dal i fynd. Y bel i gefn yr Hwyd. George Harry gafodd y cyffyrddiad ola. Mi wirodd ar ei chwaraewyr Llangefni i gefn yr Hwyd. Llandudno ar y blaen. O gol i ddim. Yna 3-4 yn y cwrt yn disgwyl amdani hi. A mae gefn yr Hwyd. Mae hi'n ail a Kai Edwards sydd i dyblu mantais yr ymwelwyr. Connolly syth at Kehoe. Webb. Amser fan hyn i gael ei greisiad. Mae Harry yn y canol. Mae Danny Hughes yna hefyd. Mae unwaith eto i Hughes. Danny Hughes. A mae yn dair. Danny Hughes. Mi driodd o unwaith, mi driodd o ddwywaith, a mi driodd o deir gwaith i sgorio'r drydedd. Roberts, Kehoe, edrych am Alan Mark Owen! Gol gysur Gampus! Mi sgoriodd o'n erbyn Llanelli yn y rownd ola. Mod i gwneud ti eto, y cawr, Alan Mark Owen. Croeso nôl ato ni ac ymddiheiriadau. Dwi'n deall bod chi wedi colli rywfaint o'r goliau yn ystod yr egwyl, ryw broblemau technegol. Rob Hughes sgoriwr y gol gyntaf.
Roddodd y deiliad Cei Connah ar y blaen wedi 4 munud ar 20. Ac yna, wel y capten bellach Gareth Edwards. Unionodd bethau 4 munud yn ddiweddarach. Gyda chydig bach o gymorth gan John Danby yn y gôl i Cei Connah. Dim newidiadau ar yr egwyl. Caernarfon wedi cael ei gorfodi i wneud un newid yn yr hanner cyntaf cyfergyd. Gafodd Nathan Craig. A hynny'n golygu fod o wedi gorfod gadael y cae. Ac Sean Bradley wedi dod ymlaen i lefo. A hynny'n golygu bod Danny Brookwell wedi symud i fod yn gefnwr chwith. Bod Sean Bradley yn gallu chwarae yn ei safle mwy arferol. Baton ar tafliad i Cei Connah, Kevin Roberts. Farquharson. Priestley Farquharson. Ar tafliad. Baton ar piniad. Dyma James Owen. Bradley. Sean Bradley. Dan bwysau gan Bakari Bradley. Yn edrych am Gareth Evans. Thomas. Defnyddio ei gorff yna. Thomas fynd heibio i Rob Hughes. Thomas. Ac yn ennill y gic gornel. Oddi ar Rob Hughes. Dechrau da i rai hanner i'r tîm cartra. Mae Edwards. Mae Rhys Roberts i fyny o'r cefn. Dyna pam fod Darren Thomas yn oedi. Gormod ar honna. Ac Evans yn methu i dalu. Ac yn sicr y llethyr ar y cae ddim yn gymorth yn hynny o beth. Bakari! Bakari! Pediad da gan Michael Bakari. Heibio i Danny Brookwell. Ac yna Kevin Roberts. Yn gwneud y gwaith yng nghanol y cae. Kevin Roberts yn cychwyn i drydydd y gêm i Caernarfon, cadw i le yn y tîm ar ôl cychwyn yn erbyn y seintiau newydd nos lun, ac yn derbyn canmoliaeth sylweddol gan i reolwr Sean Eardley. Ma'ch negeseuon chi'n dod i fewn ato ni yma ar Facebook. Ac pob clod i Robin Edwards, mae'n gwylio Sgorio a can i Gymru. Crowther. Bakari. Hughes. Dan bwysau gan Ryan Williams ymlaen gan Bradley. Kai Jones ar ei holi a Barton. Crowther. Farquharson. Cyffyrddiad bach gan Morris Wilde yn disgyn ar drosedd gan Rhys Roberts ar Mike Wilde. Wilde ddim yn hapus efo hwnna, a mi oedd y dyfarnwr yn y fan ar lle. Rhys Roberts sydd yn cael ei alw draw. Danby. Na'r cliriad Ryan Williams. Ond at Adam Barton. Hughes a Morris. Nôl at Rob Hughes. Sgoriwr gôl Cei Connah. Lle ar yr ochr bella gan Danny Holmes. Holmes. Rwy prawf ar Darren Thomas. Holmes. Yn ôl at Danny Harrison. Hughes. Fel cael ei dwyn gan Crowther at Kai Jones. Jones ar war George Horan. Roberts. Baton o Kevin Roberts bron a'i dwyni a rhyddhau Kai Jones. Mae'n arian byw yng nghanol y cae Kevin Roberts. 36 oed bellach Kevin Roberts. Wynt yn dal y bel yn y cylch canol. James Owen dim trosedd ar Crowther yn ôl Mr Morgan. Morris allan at Rob Hughes. Hughes at Morris. Cyfle gael ei groesiad i fewn. Morris at y postyn gosa. Mi oedd James Owen
Ramsey. Gweld i gyfle i ganfod Bradley. Bradley. Llygir o ffacws yn Bradley. Kevin Roberts. Croeso nôl ato ni ac ymddiheiriadau. Mi gollon ni'r cysylltiad. Problemau technegol. Ydych chi'n di methu dim. Mae'n parhau yn 1-1. Cei Jones. Dyma Gareth Evans. Allan at Darren Thomas. Thomas. Mae Jones yn y canol. Thomas yn dal i fynd. Ceisio canfod Jones. Jones yn gry at Kevin Roberts. Roberts. Cei Jones. Roberts. Brookwell. Brookwell. Heibio i Bakari yn hawdd. Brookwell yn dal i fynd. Brookwell. O un o'r hediadau na gan Brookwell a Thomas. Thomas. Ceisio i bwydo hi Cei Jones. Caernarfon yn pwyso. Thomas. Brookwell hefo fo. Dyma Brookwell. Y bel yn cael ei dwyn gan Danny Holmes. Mae dal yna i Gareth Evans. Dyma Jamie Crowther. Crowther, mae Cei Jones yn y canol. Ac yna blaen troed o gliriad gan James Owen. Mae Cei Connah dan warchau ar hyn o bryd. Wrth ymyl i cwrdd Cosby i hynna'n. Dyma Gareth Evans. Evans. James Owen. A'r gwaith am ddiffyn ac yn ildio'r tafliad. Gwaith dag yn Caernarfon. Neges gan Rhys Wyn Owen. Gen gwpan fori i Llangoed yn erbyn Llanystumdwy. Fo gwyl i chi. Mae yna dorf sylweddol yma ar gyfer y gêm gwpan. Tafliad Darren Thomas y cliriad allan gan James Owen. Deg munud o'r ail hanner wedi chwarae. Caernarfon 1, Cei Connah 1. Dyma'r gemau eraill yn rownd 8 ola Cwpan Cymru fori. Llandudno yn erbyn y Seintiau Newydd y Bala. Yn erbyn myfyrwyr Met Caerdydd. A'r gêm fyw ar Sgorio nos fori y Bari. Yn erbyn Cambreian a Clydach. Rhaglen i gychwyn am 7 o'r gloch. Pwy fydd yn y fowlen ar gyfer y rownd gyn derfynol a'i Caernarfon a'i Cei Connah. Mae'n gwbl gyfartal ar hyn o bryd. Bel hir gan Harrison at Bakari. Digyfeiriad gan Danny Harrison anodweddiadol gyda fo. Mor daclus fel arfer. Gareth Edwards. Thomas, ceisio i gosod ti lwybr Gareth Evans. Mi oedd hi'n bas hyfryd gan Darren Thomas. Bradley. Bakari. Bakari dan bwysa gan Ryan Williams. Mae Caernarfon sicr ddod allan yn yr ail hanner yma yn benderfynol. Thomas. Cei Connah cael traffa dod allan o'i hanner i hunan. Wrth i'r chwaraewyr fel Darren Thomas redeg atyn nhw, mentro bell yn fan yna. Yn erbyn Farquharson ac yna Bakari. Gareth Edwards. At Ryan Williams yn ôl y daw Caernarfon. Farquharson. Ni gadael i Danby. Yr enwan dod allan o'r fowlen gyda llaw nos lun. Am 7 o'r gloch ar raglen heno ar S4C. Cei Connah. Dyn nhw heb golli yng Nghwpan Cymru. Nes y rownd gynderfynol 2017. Yn gollon nhw o 2 gol i ddim yn erbyn y Seintiau Newydd. Diliaid y gwpan. Ciro Aberystwyth o 4 gol 1 y tymor dwytha. John Danby yn y gol iddyn nhw. Evans ar peniad. Yn chyfle i Cei Connah oedi. Ceisio rafu pethau, symud i fyny y cae a Danby mewn cicio i fewn i'r gwynt. A mae honna dim di cyrraedd y llinell hanner.
Ond ni'n bell o'r llinell hanner a deud y gwir. Lle all Caernarfon ddefnyddio'r gwynt ar glaw i'w mantais yn yr ail hanner. Yna negeseuon yn dod i fewn i ni ar Facebook. Cefnogwyr Caernarfon yn canu clodydd Darren Thomas. Ynwebiad cynnar efalla ar gyfer seren y gêm i fyddwn ni yn eich gwahodd chi. Ymhen rhyw chwarter awr i gysylltu i adael ni wybod pwy da chi'n meddwl dylia derbyn y clod am seren y gêm. Yna'r drosedd. Yna lle cic rydd i Cei Connah. Danny, we can't do that with you last man. Can't go short with you last man. Danny, knock it to Danny Owens. Dwi'n gan ddealltwriaeth y fan hyn rhwng chwaraewyr Cei Connah a'r dyfarnwr. Danny Harrison, pawb yn hanner. Caernarfon o'r cae ag eithrio Danby yn y gôl i Cei Connah. Bel i fyny i gyfeiriad Horan. Dyma James Owen i fewn i'r cwrt. Ac yna Brookwell, awgrym o lawio gan Danny Holmes. Crowther yn taflid hyn at y bel a'r cliriad gan Ramsey hefo'i draed. Alex Ramsey, y golwr yn effro. Bygythiad gan yr ymwelwyr. Evans. Ymildio o Cei Gornel. Mae'r pwysar am ddiffyn. Caernarfon yn fan hyn. Mae'r ergyd Holmes oedd yna. Ac yna Ramsey ar cliriad. Oan Hughes ar Cei Gornel. Hughes, Farquharson! Mae yna unwaith eto i Barton. A mi oedd Farquharson yn unwaith eto hefyd. Bacare ar y droed chwith. I fwriad yn amlwg Michael Bacare. Ond cyfle clir i Priestley Farquharson i roi Cei Connah yn ôl ar y blaen. Mi oedd o'n rhydd yn y cwrt. A pan ddoth i nôl hefyd, gafodd o'n gafal go iawn yn ei. A mi oedd Gareth Edwards yn y fan ar lle i glirio'r peryg. Horan. Wild. Rhys Roberts i fewn amdani. Mae Danny Brookwell wan ta pan mae'n gweld lle o'i flaen o Danny Brookwell. Un peth sydd ar ei feddwl o. Danny Holmes ar gwaith am ddiffyn ac dyna mae Danny Brookwell yn dieddol o wneud. Ac yn gweld y cerdyn melyn. Felly'r eilydd Danny Brookwell i fewn i lyfr y dyfarnwr am y llythyr dacl yna. Rhagor nag awr o'r gêm wedi chwarae yma ar yr ofal rownd gyn-derfynol Cwpan Cymru. Caernarfon 1 y deiliaid, Cei Connah 1. Cei Connah ar frig uwch gyngrei'r Cymru yn rownd derfynol Cwpan her yr Iron Brew. Ac yn anelu am y treble. Williams. Farquharson at Wild. Mae Callum Morris. Bacare, doedd o ddim yn cam sefyll, ond yna brawf fan hyn i Ryan Williams a ras i fewn i'r cwrt. Mae Morris, mae Wild yna hefyd. Wild yn rhoi Cei Connah yn ôl ar y blaen. Trydydd gôl Mike Wild yn y gwpan y tymor hwn.
Da ni wedi chwarae 62 o funudau. Caernarfon 1, Cei Connah 2. Bacari heibio i Ryan Williams. Ac yna Mike Wild, wel oedd y bel y tu ôl iddo fo. Mi nath o'n dda. Dim gobaith o gwbl i Alex Ramsey yn y gôl i Caernarfon. Yr diliaid ar y blaen. Mae wedi ennill gwpan Cymru 5 gwaith yn ei yrfa Mike Wild. 4 gwaith efo'r Seintiau Newydd. A tymor dwytha efo Cei Connah fo sydd wedi rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. Sut fydd Caernarfon yn ymateb? 4 munud gymsyn nhw'n y hanner cyntaf yn union i'r sgôr. Danby. Mae rai canmol hefyd gwaith Michael Bacari. Prif grewr Cei Connah y tymor hwn. Dyna'r unfed gôl ar 10. Mae o wedi bod yn gyfrifol am ei chreu. Holmes. Gareth Evans yn ildio'r tafliad ac efallai mae dyna fydd un o'i gyfraniadau olaf yn y gêm. Da ni'n dall i fod o ar fin gadael y cae a Noah Edwards yn mynd i ddod ymlaen i gymryd i le fo. Gareth Edwards. Holmes. James Owen yn disgyn. Darren Thomas yn ei dwyni. Dau sy'n apod i gilydd yn dda iawn. Darren Thomas a James Owen. Hughes. Fo roddodd yr ymwelwyr ar y blaen wedi 24 munud. Bacari cyfle unwaith eto i redeg at amddiffyn Caernarfon. Priestley Farquharson. Farquharson. Edrych am Mike Wild ond Ramsey. Brys a Ramsey a gynta felly'n ddi-gyfeiriad gwastraff gan Alex Ramsey. Dyna pam bod John Danby mi gymryd o. Gymaint amser ag y gellydd o. Farquharson. Pas bach hyfryd i gyfeiriad Mike Wild. Ond Ramsey yn effro i'r peryg. Brookwell yn ôl at Ramsey. Mae wedi chwarae 20 munud o'r ail hanner. Gôl Mike Wild sydd wedi rhoi y deiliaid yn ôl ar y blaen yma ar yr ofal. Brookwell a Darren Thomas. Thomas di gweld yr hediad y tu hwnt i Farquharson gan Crowther ond gormod ar honna. A mae allan ar ei hunion am dafliad. A rwan mi fydd yr eilyddio yn digwydd. A Noah Edwards sydd yn dod ymlaen a hynny ar drail Gareth Evans. Noah Edwards, gychwyn y tymor hefo Cei Connah. Ac yn ymuno hefo Jamie Crowther, un arall o gyn chwaraewyr Cei Connah yng nghanol y cae i Caernarfon. Noah Edwards yn symud o Prestatyn i Cei Connah pan disgynnodd Prestatyn allan. Uwch Gyngrair Cymru. Kevin Roberts. Kai Jones a'i lygad ar y bel dan bwysau gan Horan. Ac Edwards i roed y pwysau ar Farquharson cyn ennill y tafliad. Mae'n Darren Thomas sydd wedi dod i gymryd y tafliad i Caernarfon ar ei holi o 2 gôl i 1. Gareth Edwards yn ei chanol i allan hi at Ryan Williams. Cyfle i Thomas i chodi hi at yr ochr bella. Peniad yn ôl i fewn. A Crowther oedd yna.
Gyda'r cliriad allan gan Danny Holmes, ond mi o'na drosedd gan Jamie Crowther. O dan drwyn y dyfarnwr. Da ni hanner ffordd union drwy'r ail hanner. Caernarfon 1, Cei Connah 2. Mi fydd y ddau yma yn gymharol hapus i byd. Fydd o'n sicr Andy Morrison a Craig Harrison i gynorthwyo. Dau hefo gymaint o brofiad. Nid yn unig yn y gyngrair, ond yn y gystadleuaeth hon hefyd. Crowther ymlaen, edrych am Kai Jones. Horan a'r piniad yn ildio'r tafliad. Thomas a Jones. Hwna allan ar ei hunion. Mi oedd ystym corff ambell i chwaraewr Caernarfon pan redodd hwnna allan am gig gol yn siarad cyfrola. Mae'n dasg gyn y fo rwan gyn Sean Eardley godi i dîm ar gyfer chwarter ola'r gêm. Roberts am unwaith yn ddigyfeiriad efo'i bas. Morris. Sylweddoli bod yna le ar yr ochr gosa gan Bakare. Bakare ymlaen. Not Callum Morris. Bakare wedi parhau ei rediad i fewn i'r cwrt. Harrison. James Owen. Rob Hughes. Hughes yn llithro i fewn. Thomas. Dwyn y meddiant at Kai Jones. Jones. George Horan yn gryfach. Mae hwnna wedi bod yn ornest hynod ddifyr heno yma. George Horan a Kai Jones. Wild. Roberts. Morris. Barton. Barton. Bakare oedd y bwriad. Sydd trwad at Ramsey. Osgollydd Caernarfon heno yma. Wel, o bod yn onest dim byd. Iddyn nhw chwarae amdano fo tan y gema ail gyfle. Mae hynny bron i ddeifis i ffwrdd. Mi fydda hon y bedwaredd golled yn olynol i'r Canaries. Ond os ydych chi yn clywed chydig bach o iaith anweddus, da ni yn ymddihiro. Daliwch ati, dyna'r y gorchymyn gan Sean Eardley. 20 munud o'r gêm yn weddill. Danby, mae'r cliriad y gwynt yn ei dalu unwaith eto. Noah Edwards sydd at Callum Morris. Morris, Ryan Williams ras efo Bakare. Mae Wild yn ceisio nadu y bas yn ôl at y golwr. Mi nath o'n dda, James Owen. Ni Cei Connah, nildio'r tafliad. Bradley. Bakare. Ryan Williams yn ei dwyn i Noah Edwards. Cyfle i Kai Jones yn dar i holi, ond hwnna'n cael ei gwarchod yn ôl at Danby gan Adam Barton. Caernarfon 1, Cei Connah 2. Rob Hughes yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen wedi 24 funud. Gareth Edwards yn union i'r sgôr wedi 28. Ac yna fymryn wedi'r awr. Mike Wild yn rhoi Cei Connah ar y blaen o 2 gôl i 1. Edwards. Gareth Edwards yn ei gadael hi. Ac yn ôl at Alex Ramsey. Jones. Jones at Noah Edwards. Edwards yn cael ei lorio gan James Owen. Mae yna gerdyn melyn y fan hyn i'r cofi. Yn erbyn y cofis. Felly James Owen. I fewn i lyfr Mr Morgan.
Cei Connah'n ceisio dal llinell uchel yn y fan hyn, y tu allan i'r cwrt Cosby. Chi'n clywed Andy Morrison yn bloeddio yn nhw i fynd allan wild yn ôl yn cynorthwyo yn yr amddiffyn ac yna. Y cliriad gan Danny Harrison. Kevin Roberts. Yn ôl at Ramsey. Ramsey o pas hir, mae yna bwysau fan hyn, Danby o mi oedodd. Mi oedd o'n disgwyl i ffacws yn dod amdani hi, a dyna pan bod yr edrychiad gyn John Danby ar Priestley Ffacwson. Danby. Mynydd o gliriad, Rhys Roberts o dani hi. Gareth Edwards a Kevin Roberts mynd ffordd i gilydd braidd yn yna. Bradley. Ffacwson. Bradley ymlaen, sa neb yna, mond Adam Barton. Ffacwson. Sydd at Bradley. Dyma Morris. James Owen. Bakari. Fod yn drech na Ryan Williams. Bakari yn cael ei greisiad i fewn. Y peniad allan at Rob Hughes. A Crowther yn taflu di hun at y Bale. Mae'r Bale yn gwiro allan am gic gornel. Cei Connah ceisio mestyn i Mantais. Ydy gos chwarter awr o'r 90 yn weddill yma ar yr ofal. Hughes i gymryd y gic gornel i Cei Connah. Peniad amddiffynol gan Gareth Edwards dan bwysau gan George Horan. Dyma Ffacwson. Horan. Morris. Harrison yn lledu'r Bale allan at George Hughes. Hughes amser i fesur i groesiad. Owen. Wild. Kevin Roberts. Roberts dan bwysa gan Adam Barton. 790 o dorf wedi troi allan ar noson oer a gwyntog a glyb yma ar yr ofal. A rwan, mae gyfle i chi gysylltu hefo ni i ddeitha ni pwy ydy seren y gêm. Pwy sydd wedi gwneud argraff arnoch chi o'r naill dîm a'r llall. Felly gysyllwch, anfonwch eich negeseuon i fewn. Pwy fydd seren y gêm? Nid George Hughes yn sicr fydd o ddim. Rob Hughes ydi o. A Bryn Thomas ydw i'n neud woli, Thomas. Cei Connah mynd i eilyddio. Michael Parker yn illodd gwpan Cymru yn ei ddyddiau efo prestatyn. Yn dod ymlaen â hynny ar drail Danny Harrison. Felly Harrison i ffwrdd a Michael Parker ymlaen. Felly llain o chwarter awr i Michael Parker wneud argraff, ond mae o'n bresenoldeb corfforol Parker. Danby ar cliriad. Gareth Edwards i fyny amdani hi. Ac yna Kevin Roberts i fewn ac yna Danny Harrison. Wild. Rob Hughes ar ei holi hefo Danny Brookwell. Felly gol Mike Wild sydd yn gwahanu'r tîma ar hyn o bryd.
Horan. Mae gyda Barton, dan bwysau gan Cei Jones yn ôl at Danby. Roberts, Rhys Roberts a James Owen ar drosedd. Ar James Owen. Rhys Roberts oedd yn ei chanol i. Morris, Holmes. Packer i fewn amdani hir. Bale yn cael ei chlirio gan Cei Jones oedd yn ôl yna. A'r blaenwr yn bugeilio Packer. Bale yn cael ei chodi i fewn gan Danny Holmes. Michael Packer yr eilydd i fewn amdani hi. A mi lithrodd o i roed y cyfle i Cei Jones i chlirio hi. Bakari. Yr un fer at James Owen yn ôl at Michael Bakari. Bakari dangos gormod o'r bel i Ryan Williams. Hughes. Na Bakari yn ôl at Rob Hughes. James Owen all gael ei groesiad i fewn. Llwyddo i wneud hynny. Barton yn ceisio creu y lle fewn y cwrt. Thomas. Wedi gweld y lle gan Bradley. O, pas fendigedig gan Darren Thomas at Sean Bradley. A'r gwaith amddiffyn yn wych gan Priestley Ferguson. Da ni'n deall bod Nathan Craig, capten Caernarfon, wedi gorfod mynd i'r sbyty ar ôl ergyd Bakari. Darodd i beno, a hynny'n golygu bod gen efo gyfergyd, concussion. Felly Nathan Craig ar ei ffordd neu yn ysbyty Gwynedd. Wild. Deg munud union o'r gêm yn weddill ar amser fydd yn cael ei ychwanegu i Caernarfon. Achub i lle yng Nghwpan Cymru, neu a fydd y deiliaid yn mynd i rownd gyn-derfynol unwaith eto. Fydd angen gwell na hynna na ffeli hir allan o'r cefn gan Ramsey. Mi fydd Cei Connah'n fwy na bodlon efo'r sefyllfa fel y gymau. Mae'r dorf yma ar yr ofal yn dawel, yn annodweddiadol ohonyn nhw. Bron i 800 yma ar yr ofal heno. Roberts. A'r piniad Horan. Mae'r dyfarnwr wedi cael un pleidlais fel seren y gêm. Cysyllwch pwy ydych dewis chi fel seren y gêm heno yma. Yna chi llai na 10 munud i gysylltu. Hughes. A James Owen yn ôl at Rob Hughes. Mae Wild yn y canol, mae Bakari yna hefyd. Brookwell sydd yn amddiffyn ac yn gwneud hynny'n dda. Holmes. That's Bakari. Dan bwysau gan Kevin Roberts. Oedd wedi Roberts fod yn ofalus yn fan yna. Holmes. O'r ôl beniad gan Crowther. Packer yn disgyn yn y cwrt. Yn hawlio'r gic o'r smotyn, ond y chwarae'n parhau. Dyma Ryan Williams. Edrych am Cei Jones. Ferguson mi oedd i cael gêm dda. That's Bakari. Sgiliau da gan Michael Bakari. That's Packer. James Owen. That's Rob Hughes. Sgorio'r gôl gynta yr ymwelwyr.
Holmes. Wild yn gry yn y dacl hefo Rhys Roberts. Dyma Rob Hughes. Hughes, oes na ergyd ar y droed chwith, oes ma na gwiriad oddi ar Gareth Edwards, ma na gyfle i Danny Holmes! Oh! Wannol dadi, Danny Holmes. Dio heb sgorio y tymor hwn, y cefnwr dde, a mi wirodd y bêl. Doedd o ddim yn cam sefyll. Oh, mor agos. Nifer hynny chi yn cysylltu efo'ch ser yn y gêm am enw Rob Hughes yn amlwg. O sgoriodd y gol gynta efo chwip o ergyd. Oedd wedi taro trawst cyn hynny. Daliwch i ddod a'ch cynigion. Camgymeriad gan George Horan. Noah Edwards a Kevin Roberts. Oh, George Hughes ddim yn hapus efo llaw cymodlon Kevin Roberts y fanna. A Rob Hughes yn dangos yr ochr i bach y fwy malisus na ohono fo. Mae yna eilydd arall ar fi'n dod i'r cae i Cei Connah. Da ni ddall bod Andy Owens ar fi'n dod i'r cae. Mae wedi nôl eistedd lawr dros dro. Danby. Wrth ni agosau at y 5 munud ola. Hughes i fyny hefo Wild. Hughes. A Farquharson. Yn ôl at Danby. Danby wedi cael ail hanner cymharol gyffyrddus. Wedi gorau wneud fawr o ddim byd. Mae'n debyg bod Cei Connah wedi newid i meddwl o ran yr eilyddio. Pum munud o'r 90 yn weddill. Enw Priestley Farquharson hefyd yn cael ei grybwyll yn y ras i fod yn ser yn y gêm. Chi dal amser i gysylltu hefo ni. Danny Holmes. At Wild. Hughes. Holmes. Yr bêl allan am dafliad, a dyma chi'ch seren y gêm chi. Da chi wedi dewis sgorio'r gol gynta Cei Connah, Rob Hughes, fel seren y gêm. Hughes. Holmes. Hughes. Creu lle i gael ei groesiad mond at Ramsey, a mae yna frys rwan ar Alex Ramsey. Codi'r bêl yn hir i gyfeiriad Sean Bradley Farquharson a'i lygad arni hi. Bradley. Ac yna Farquharson yn gry. O, amddiffyn rhagorol gan Priestley Farquharson. Dim trosedd. Ysgwydd i ysgwydd. Mae'r bêl allan am gigol. Danby awgrymu bod y bêl yn fflat, gyfych fori. Mi fydd y bala yn herio met Caerdydd, mi fydd Llandudno yn herio'r Seintiau Newydd ar gêm fyw ar sgorio nos fori. Rhaglen yn cychwyn am 7 o gloch ar S4C ydy'r Bari yn erbyn yr unig glwb sydd ar ôl yn y gysadleuaeth o'r tu allan i uwch Gyngrair Cymru, Cambrian a Clydach. Hwnnw ydy'r gêm fyw nos fori ar S4C. Danby yn allan ar ei hunion. Williams, Edwards. Yn wirodd hwnna.
Ymlaen gan Thomas, edrych am Cei Jones. Tro hwn, Jones yn rhy awyddus ac yn ildio cic rydd ac ymddihiriadau os da chi yn clywed unrhyw iaith anweddus. Dros 2 funud o'r 90. Cei Connah ar ei ffordd i'w 4edd rownd gyn-derfynol yn olynol yng Nghwpan Cymru. Deiliaid Cyrfa Aberystwyth y tymor dwytha. Danby allan ar ei hunion unwaith eto. Ramsey. Oedd y gwynt y tu ôl i'r ciciau gan Alex Ramsey. Ferguson pinio'r bêl yn erbyn Darren Thomas ac allan am dafliad. Ferguson. Wild dan bwysa. Crowther. James Owen ar drosedd ar Jamie Crowther. Pawb i fyny i Caernarfon. Ni agosau at y funud ola. Mae pawb o flaen Alex Ramsey yn edrych am Gareth Edwards. Cei Jones yn methu rheoli. Callum Morris a Rob Hughes. Hughes dal y bêl i fyny. Wild, Morris. Mi oedd angen y dacl gan Ryan Williams ac mi oedd un dda. Crowther. Mae Bradley o'i blaen o. Mae Barton yna hefyd. Bakari. Thomas ymlaen i lwybr Bradley. Dyna'n deall y bydd na 4 munud o amser yn cael ei ychwanegu ar derfyn y gêm. Ath hwnna allan na ddo'n wir. Cei Jones, ceisio edrych am Brookwell. Danny Holmes i fewn amdani hi. Kevin Roberts. Dyma Rhys Roberts y bêl i fyny'r cort sydd trwad at Danby. Sadwn ola mis Mawrth y bydd y rownd gyn-derfynol yn cael ei chwarae. A mae yna 4 munud rhwng Cei Connah a rownd gyn-derfynol honno. Neall Caernarfon daro nôl yn dramatig i fynd ar gêm i amser ychwanegol. Fy'n amser i John Disney wneud argraff fod i'r eilydd ola i'r ymwelwyr. Amddiffynwr di John Disney. Wild. A Rob Hughes efo fo. Dyma James Owen. I'r gwynt chwipio ar draws yr ofal. Ramsey mhell allan o'i gwrdd Cosby. Bêl i gyfeiriad Gareth Edwards sydd yna. Edwards yn disgyn, hawlio bod yna drosedd arno fo gan George Horan a Michael Parker. Ac yn cic ar Mr Morgan, a Mr Morgan dim diddordeb o gwbl llithro nath Gareth Edwards. Michael Bakari yn rhedeg i ochr ar y gwybod yn iawn be mae'n neud. Rhedeg i ochr arall y gau mwyn rhedeg yn ara deg bach yn ôl i'r ochr yma. Ac John Disney fydd yn dod ymlaen yn ei lefo. Llai na 2 funud o'r gêm yn weddill. Edwards. Morris.
Thomas i gyfeiriad Noah Edwards, ond Callum Morris oedd yna. Disney gyffyrddiad cyntaf oes dod ar y cae, dim trosedd. Bradley, Barton wedi gweld y peryg. Dyma Disney dan bwysau gan Darren Thomas. Thomas yn ildio'r gic rydd. Da ni'n agosau at y funud ola. A Cei Connah ar ei ffordd i'r rownd cyn-derfynol. I pedwerydd rownd cyn-derfynol yn olynol. A mae'r trebl dal yn fyw i dîm Andy Morrison a Craig Harrison. Y gyngrair Cwpan Cymru a Chwpan Iron Brew. Danby. Wild. Edwards. Kai Jones. Hwna. Sydd drwodd a Danby, hanner munud yn weddill. Danby. Mae'n cael ei dal gan y gwynt unwaith eto. Holmes yn methu cael gafal arni hi. A drosedd gan Brookwell. A dyna hi bellach debyg llai na 10 eiliad yn weddill yma ar yr ofal. Y dyfarnwr edrych ar ei oriawr. Danny Holmes mi gymryd o mor hir ac y gellith o. Mae hwn fydd digwyddiad ola'r gêm. Holmes, dim bris o gwbl ar y cefnwr, y dyfarnwr yn edrych ar ei oriawr. Wild, codi'r bel i'r cwrt. At Ramsey, os na un cyfle arall, mae'r chwarae yn parhau. A Ramsey, a'r cliriad hir i gyfeiriad Gareth Edwards. A mae hwnna di mynd allan ar ei hunion am gic gol. Edrychiad unwaith eto gan Mr Morgan ar ei oriawr. Danby. Edrych am y lleoliad perffaith ar gyfer y gic. Ac unwaith y bydd y gic yn cael ei chymryd. Mae'r chwiban eisoes yng ngheg Mr Morgan. Danby ar gic gol. Mr Morgan ar chwiban ola. A golia gan Rob Hughes a Mike Wild dros Cei Connah o boptu. Gol gan Gareth Edwards sy'n golygu mae'r deiliaid Cei Connah sydd yn mynd trwad i'r rownd gyn-derfynol i'w chwarae ddiwedd y mis. Andy Morrison, mae'r trebl dal yn bosib i Cei Connah, y gyngrair Cwpan Cymru a Chwpan Iron Brew. Cofiwch nos fory ar S4C a'r Sgorio am 7 o'r gloch. Y Bari yn herio Cambrian a Clydach yn rownd go gyn-derfynol Cwpan Cymru. Ond y sgôr terfynol yma ar yr ofal, Caernarfon 1, Cei Connah 2. Diolch am wylio, diolch am bleidleisio, a nos da i chi.